Bangdar pipi pusita Facebook, mane social media chatai along neli ketok pen tok pamelo. Seta neli lam karki pilo pulotangte party a president aphan rodampo. Alam abangke. Laso apotsi neli lam karki pipi athe abangke neli si abikar do-an ta joilutlo. Athema neli lam karki pilo pulotangte lake Kathar sar aphan ropo. Song angbong ke ingke chethak nangkok. Laso apotsi neli pingtung te laso ahut abangke. Non ne pidet pon ta. Non ke asong na sorphot lo mati. Non abangke kachiri neng thai se avelo. Lasi alam boi abang lapu helo. Election kecheng thurdunpo pulo. Laso akoi kevan abangke lake BJP atum si latum aphan pu thurtoilo. Aphi abang thurthedetlo. Lata BJP atum si ketoi. Thurnangji ta BJP si ketoi, thurnangji ta BJP si ketoi. Kopi alam abang lote lake. Son pulo lake thurdet ta lam kilo, thurdet ta lam kilo lake. Klem athai se avedetlo. Kopilo klem lang ke lake. Lasi amutpi alam abangke koilong nangpo latum aphan, jat le klem sita. Lahelo. Lapen election thurdundedet pen abangke kachoro pu ke lam ethe ta ave. Kangtum thurdundedetlo mesenlo non abangke sungjok thot pu abangke kachoro ke lam ethe ta ave. Nang kasorsa pute labang aplengset. Kachoro lamthe ta ave. Nang kachoro thu abang Congress a party a president lake hai Ratan Engti. Hala abang nang kachoro thu. Choro lo bong. Nangtum lapuson a decision mesen ke-en thek apot. Hala alangli, alang hala pini bangso chetai pen choro lo. Dak song pen rat atum abangke lake avelo. Tangka vandet pulo, kopi aphan lo tangka vanji ke? Election thurdunri pu aphan ta BJP tangka nangpi ma? Mate thurdunnoi aphan ta tangka nangpipo. Labang rat chini nangkokpo. Jongsi BJP atum abangsi thurdunrinoi pu tangka nangpirong pu nangkerapdun pinaklo lake. APHLC aphan nangkerap pinaklo. BJP atum aning kehangji ke election thurdun pen pasiksakdunnoi pusi aning hangpo mati. Ante non ke thurthedet ke ante kopilo ante lake. Lasi lake akoi ke lake pi abang aling pipo lake. Lapen nelitum kereng ta karthap tanglo la-an ke. Lahai angkur kave alam kejong an abang nelitum ahin pen lake chechak unthang alam ave. Lasi lapuson tangka kevan tahong son tanghong pu lason akoi kevan abang ke lake. Pini labangso chatai pensi pulo hala ke alam kevan atum masi alam angkur masi paklang-ikthedet. Lahelo. Lapen election kethurdunji pu alamthe nelitum pen ke chepaklangno dak ma. Pini party achatai along MLA election aphrang aphrang itum nahok theklongji election thurpo pulo tangte, election nanglipo pulo tangte party atum notification pi. Non ke ticket kehang apor lo, komat masi ticket kehang kangtung ma, kangthon application apinoi. Non labangso asong along ke APHLC along abang ke lake avelo, J I Kathar sir avelo. Komat neli thur ingtung puta chepaklangji thai avelo. Hala party a president aning kehanglo ta lake jonglok, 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 jonglok pulo ke. San avelo. Dak ke kachingvai ta avelo, kachingsai ta avelo, thang ta avelo. Pini ason alliance donang, chingvainang pu a meeting hang pame, atumi ason abang ke alliance dopo pu ningje-etlo. Atumi ason nang alliance dopo pu nang ningje-etlo. Media athengno pulo tangte ante kopilo ante pini ason ke kachingvai kehang nanglang ke ante ho. Jo lasi election aphrang aphrang alam ke keklang ke party a ticket mat mat aphansi piji ma pu alam ke chingvaivedet. Kachingvai apor masi avedet. Lapen neli ta press conference hang, ta party along pasiksak nang pale press conference kehang kali halaso ahut, MLA election ahut. Nangtum media atum masi chinilo, Kathar sir along kedam ahut, neli lam aphuthak arjudamlo ke. Alangli ta thurji pu ning kehang do pusi chini, laso aphuthak nangli pilo puji pu nangtum arjulo ke media atum. Halaso kethak abang ke ne chini un-e pusi pu. Isi lo, ne chini un-e. Lapen hini abang ke, laso group atum abang ke party along avelo puta ningje. Ante la-an ningje-et aphi ke ante party along song along avelo pu ningje-et aphi ke nelitum doklim nangpo ma ante. Lam ethe abang arju nangkoklo. Halaso ta nelitum kaningje ke juno le ningje kali ke. J I Kathar akehai pen puthot kachepangsam thuji aphan mei phaphe pulo tangte nelitum ahin pen thurdun nangkokpo pusi pu ke ante. Ta nangphaphe he. Song me nangchok nangpu abang nanghang he nangphaphe. Seta nelitum methang jongjong pensi to non ephong abangke ilitum pekdet nang. Mate rat atum ta chetong long adim ta non ephong thurdundedet noi pu nang pu ta do. Lasi rat alam arju masi thurthedetlo. Seta thurthedet ta thakthak jo. Non an nanglerok abangke thurdun thudet asonte pon nama thudetlo. Athema thurdundedet ta lam kedokok ke pichonghoi ponte. Tovar nangpekdun plot ta nangtum ning samsi pute kopi chonghoi ponte. Thurdet ne mulo kente. Jo labang helo itum non ening ke-oi abangke. Jo lasi mohet alangli kipu laso tangka kevan pu alam ke dak masi jutkoklo lake. Komane komane abangke BJP along dunji atum ta dolo. Lapen non kedunji pu kachesik atum ta dokoklo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo don atum rap atum. BJP along kedunji pu kachesik atum an sitame non nangtum ning nangtum chepai ra BJP along kedundedetji aphansi itum ahin pen abang chiningrilo lapen itum chatai kimi paklangji pu mohet ningjelo. Labangso chatai along nangchetudunji aphansi nangtum ahin pen chiningrilo. Neli a constituency tin, a homosti tin along arat aphansi chiningrilo. Atheke BJP along kele pen le det longri khei kejok pu asonte ilitum kadokave ta daksi dopetpo. Non ta det longri kethirthedet, det longri kesung dokoksi non ta kachesong-ilo. Lasi haladak kele abangke non ko-an ma kesung sung thumuchotpo lake. Jo lasi nelitum ahin pen abang chiningrilo. Nanglitum la kedunji pu non kachingkrak dak kachesik atum ta ning chepai thura kedundedetji aphan le nangtum mathathunon pusi chiningrilo. La ethelo lapen tumi tumi dik het lapen laso angbong BJP along keduntang atum an sitame nanglitum matha munthi thu pamera. Hala nangtum koson ma kecheng pen kachesong aning angthin kedo, halaso aning angthin abang nangtum puthot chevan thunang pusi itum ahin pen chiningri ingtung. Si mo na pulo kachiningri politics nelitum ke. Adon tin abangphutin aphan itum kachiningri pen loksi non ephrang damji. Labangso akachesong chatai abang itum puthot pangtang thusi itum det longri abang chari pame nangji. Lahelo chiningri abang.